Wa bọ owa o. Ehẹn, ghe erhunmwu ma ye. Nọyaẹnmwa Osanobua ne ọ fiangbe uwa. Nọyaẹnmwa Osanobua ne ọ fiangbe ima. Ẹghẹ hia fẹẹrẹ ne ima ya si koko odaro ẹre. Isẹ. Ebe ne ọ wanrẹn na guan kan, ebe Matthew, uhunmwu 5, uvbi 5. Ebe Matthew, uhunmwu 5, uvbi 5. Ọ khare wẹẹ, afiangbe nọ ne emwa ne khuẹrhẹ khuẹrhẹ, rhunmwuda iran gha rrie agbọn na vbe ẹvbo ukhu. Isẹ, wa hia wẹ isẹ, isẹ. Afiangbe nọ ne emwa khuẹrhẹ khuẹrhẹ, rhunmwuda iran gha rrie agbọn na vbe ukhu. Oko mwẹ, emwi ne Jesu ta ne ọ kọnkọn ne ọ kọnkọn ẹre hia khin. Emwa ne khuẹrhẹ khuẹrhẹ, ugbẹn eso iran tie aro ọghian wa fo nẹ, ọmwa ne ọ vbe ya ọghian wa fo nẹ, iran ye khuẹrhẹ khuẹrhẹ, ọ wẹ ne ọ khuẹrhẹ evba, ọ wẹ te ọ mu mu. Ẹn, ọ wẹ zẹ okhian o, ọ wẹ wegba o, ọ wẹ gu ọmwa suan, ọ wẹ gu ọmwa sinmwi, ọ wẹ gu ọmwa rhulẹ, ọ wẹ gu ọmwa si koko. Ẹhẹn, ọ wẹ ne ọ rre evba, yọnrẹn. Ghe ẹdẹ nẹ na ebe ne ọ wanrẹn kha wa fiangbe nọ ne emwa vberriọ, ne khuẹrhẹ khuẹrhẹ, ọ wẹ te iran khian rrie agbọn na vbe ukhu. Ughe iran gberriọ ukhu, iran gberriọ ukhu, ughe iran sẹ ruẹ, emwa ne khuẹrhẹ khuẹrhẹ. A emwa ne khuẹrhẹ khuẹrhẹ. Emwa ne khuẹrhẹ khuẹrhẹ, ọre emwa ne orhiọn kha yan. Emwa ne orhiọn ne ọ huanrẹn kha yan. Emwa ne orhiọn ne ọ huanrẹn gie odẹ ma, ne ọ lele ukpo wẹ vbe orhiọn Osanobua. Emwa ne khuẹrhẹ khuẹrhẹ. Iran gbe egbe uhunmwu ogho, iran suẹn, iran gbinna ye emwi. A gha viọ emwi rre, ẹvbo ni bi wa vẹ rre gidigidigidigidi, a do gha re, a do fu ẹre, a do sọlọ ẹre, a do yanghan. A gha zẹ fu ẹre, fu ẹre, fu ẹre. Emwi ne a wẹ ne a gha rẹn ni, ẹ ghi sẹ obọ. Ugbẹn so emwi ne a wẹ ne a gha, a sọlọ ẹre, a sọlọ ẹre, ẹ i jọ na ya ru, ukhiọn mwẹ ne ọ rhie, ẹ mwẹ ne ọ gie ya ru. Ne ọ kẹre ukhiọn mwẹ ne irẹn vbe miẹn, ẹ mwẹ ne ọ gie ya ru. Ugbẹn so emọ ne ọ san kankan vbe a rrie evbare rre, iran ghẹ fu ẹre, iran lala obọ khian, iran lala obọ khian, ẹko ma ghi vu irẹn, ẹko ma ghi vu ọmwa vbe evbare ne ọ rre otọ ne gidagido re, ọ i bun sẹ. Ẹhẹn. Afiangbe nọ ne emwa ne khuẹrhẹ khuẹrhẹ, rhunmwuda iran gualọ ẹzọ, iran gualọ oyanghan, iran gualọ oguegue, iran gbinna, iran ya akọn rrie egbe, iran ya akọn rrie ọmwa, iran toho ghe, iran fianka ro, iran rhie ne ọ ma rhie ne iran, iran miẹn egia ọmwa ẹsẹ. Eke ne iran tota yi, Osanobua ya na do rhie iyobọ ne iran. Emwa ne khuẹrhẹ khuẹrhẹ, Osanobua gha fiangbe iran, ebe ne ọ wanrẹn wẹ te iran khian miẹn afiangbe ọghe agbọn na, agbọn na iran khian rrie ọvbokhu. Ẹdẹ wẹ ore ra vbiẹ, ẹ ra họ mwẹ ẹtin la. Emwa ne khuẹrhẹ khuẹrhẹ, eke ne iran tota yi, ẹ iran tota yi. A na do miẹn wẹ ọmwẹ ẹtin ne ọ do ozigbo igbo ne ọ gberra. A do họ ẹre lo ẹre gberra. Rhunmwuda avbe ẹre khian, a họ ẹre vbe sọ, a họ ẹre la gberra, vbe a i mu ẹn rrie, a mu ẹn rrie ogbeleghan. Wa gha fẹko, wa gha khuẹrhẹ. Eke ne u rhie gha ye, wẹ gha khuẹrhẹ, yo vbe ọmwa ne khuẹrhẹ khuẹrhẹ, ne a danmwehọ ẹre, ne a ho ne ọ ta ẹmwata ma mwa. Ọmwa ne a bu rre ne ọ rhie ibude ne ọmwa, ọ ye khuẹrhẹ khuẹrhẹ. Ẹ ya vbe miẹn vbe orọnmwẹ, ẹre ne ọ fi ọkpan ni ke. Ẹ ya vbe miẹn vbe isi iwinna, ne a ka na dẹ ka na khian, ẹre wẹ ẹgbẹe kan. Ẹ ya vbe miẹn vbe esọsi, ẹre wẹ ọ gie ẹre, ọ ma rrie ọzagha wa. Ẹ ya vbe miẹn vbe ikẹvbo, ẹre wẹ ubebelesu. Ẹ ya vbe miẹn wẹ vbe eke oseghẹvbo, ẹre wẹ ẹbẹbo ya khian, a i leke nọ la, ẹ ya vbe miẹn vbe arriọba, Ẹmwẹ ọnrẹn ọ ye khuẹrhẹ, ẹmwẹ ọnrẹn vbe de fua, erriọ emwi vbe da agbọn. Agbọn ne ọ maa ma gha rre o, agbọn ne ọ khuẹrhẹ ma gha rre. Osanobua ne Oghodua, wẹ ne ima ye khuẹrhẹ khuẹrhẹ, ma gha gele ru vberriọ. Eke ne ima na khuẹrhẹ khuẹrhẹ, Osanobua, lahọ ne u rhie afiangbe ne ima vbe aro, ẹ gie agbọn na lẹ ẹse ima rae, ne ima miẹn eke na rhie okhuo agbọn na, vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa. Isẹ.